Strasbourg, cathair ngleann na Réine. Podchraoladh, the Torlach mhacléinn. Mheán tóg go Strasbourg in idir na Fhraince. Ag teacht amachas an stáisiún trénach, rachi tú isteach a ghearr de chuid na Ghearmáin idir fá. Téan tóg go dtí an ardaglis Goethe. Agus an sin a raig leat go dtí Platz Gutenbergplatz. Áit ina bhfuil bíalan ann a bhfuil sean aithne agamsa Zum Stadtwappe, nó aux armes de Strasbourg. Bhí mé an sin sa bhliain 1972, agus méid staire de Freiburg sa Ghearmáin an déobh eile den Réine. Bhí mé an sin a ríist sa bhliain 1997, nuair a tháinig mé ar ais ó Mheán-Aois. Agus bhí mé an seo i gcithe agus a gáil, agus a géisteach le bannacheáil ag sénne mar an blás peblií na déanaí, sa bhliain 27, lábhra sa fór. Smuoiní mar sin, is aisteach an mhacháin Bhí mé an seo ór amháin mar mhacléinn, an sin mar heistearí take ar ais ón Oileán úr, agus anis mar gcoinne ag dul níos. An raibh an duine chéanna i gceist, nó an duine éagsúla bhí ann. Cinnte go bhfuil an chathair mar a bhí sí. Cinnte go bhfuil an plás mar a bhí sí. Cinnte go bhfuil an caifé mar a bhí sé. Ach, eithríonn gachrad, nach é? Cathair a bhd níos mar in ná duine, admhíim sin. Ach féicim se an tathrú i Strasbourg. Ó Strasbourg go Strasbourg. Seo an áit inar chomó les serments de Strasbourg, mionnaí Strasburg, agus iad i cheann Frankis agus i cheann Ghearmáinis, mar éan leis an Latin. Níor bhiste a rá gur a bhí seo an áit inar thugann daoine faoi deara go hifigiúil gur a Fhrainc ann agus Ghearmáin ann, dhá náisiún, dhá ríocht. Bhí ar Strasbourg bheith ina heterotóip idir aithrithe. Ach ní raibh cead cathair a bheith mar sin san Eorp, Hong Kong de Hayes. Níor mhór bheith mar chuid den Fhrainc nó chuid den Ghearmáin, agus is mar sin a tharla na háirithe siaraí, mar a bheith peilán idir dhá oireann. Deirfá beag nach féidir le háid mar Strasbourg a rogha i dhéanamh, agus mar sin bíonn uirthi bheith ag siar aistrú idir an dá náisiún. Ní leathrú ar an scéal go fáil. Tá tú sa Fhrainc an seo gan áras. Fiú más cathair idir náisiúnta í Strasburg inis, leis an Parliament Eorpach agus na hinstitúdaí Eorpacha eile lonathe an seo. Bíonn an duine mar an céanna, duine cosúil amsa. Ní féidir leis a ráha féin a dhéanamh, agus lonú an éon áit amháin a thógans mar chúchas. Dá bhar sin is fánaí Duine ar fáin ó áit go háid, duine ag taistil. Duine a hagan ar ais ar ís de gcónaí don gachar áirithe seo, don flás áirithe seo, don gaifé áirithe seo. B'éidir go bhain sé sólás uair sin, mar aon duine a bhfuileann le sean charra nach bhacha sé leis na blianta. Ach b'éidir freisin nach dogann sé faoi deara, ach háirithe tá tarlathe ann féin gach uair a hagann sé ar ais. Tá go leor na feiceáil i Strasbourg, agus is é an chuid is sinne den chathair leis na tithe chathaimid go léir, an counter ar a Dr. La Petite France. Corann sin a gcoinne deit nach bhfuil tú san Fhrainc starúil ach a dtí ríosachta. Tá tú in san Alsace, Alsace mi Frankis, Elsace mi Ghearmáinis.
Is de bhanna Ghearmánach iad na Alsáisich. Tá canóint faoi lethecó, an Alsáisich, canóint Ghearmánische gar go leor do Ghearmánis na Heilvéise bhealach. Feici tú an tiúnchar Ghearmánach I gachar beag Colmar mar hampla, nó is ráid bhile ricmhír, áiti cheapfá go raibh tú aráis san bheanlís. Is bra an chathair Strasburg, down beag inti féin timper an il, se sin an awe beag a héan isteach in san Réine. Bíon tú ag siúla georcail mór himpel. Ag an deire, tagann tú go dtí Pont-Couvert, na druid ar bhfuil 3 nó 4 túr a bhaine le sean mhuatha na cathrach. Áit dríochta se é seo, go mór mhór san naoithe. An druid féchann tú sios ar na bíalanna agus na daoine ina sí ann, a mu fáin spéir, agus an il, agus an isce, agus na tithe crathaimid in ngach áit. Bhí stair choirithe ag an Alsáis riamh. Chathair de chud na néamh impeachta Rómhánaí a bhí a Strasbourg, ach gabh líseach an chathair an counter, agus bile choráin na Fhrainc an Alsáis o hinine le. Ach tar éis cogadh 87 gabh an phróis Aistí, agus ba chud an Ghearmáin aontaithe go dtí an 150. An sin gabh an rank Aistí, agus bhí na Fhraincaigh daon ar an bhaintear an sin, an rankis ábhrú orthu ins na scolanna náisiúnta, Polytóirí régiúnachta a chur I bríosún agus I lehéad. Mar sin, nuair a gabh Hitler a ríis bhí cuid áirithe de bhainte na Alsáise sásta bheith mar chud in Ghearmáin. Ag deire an dara chugad damhanda, bhí an Alsáis aráis a ríis san Fhrainc. Thosnig na Fhraincaigh ag brú na teanga ar an bhaintear a ríis agus caithfar ará gur éirigh bouta seo. D'éirigh an chud is mó des na daoine as an Ghearmánis nach raibh intiach patois dar le húdaráis na Fhraince, agus an látáiniu ann tá Fhraincis ag an daoine agus ní Ghearmánis. Go minic níl Ghearmánis ach ag na sean daoine. Tá sé iarránach go leor go d'Aistíonn ó rialtas na Fhraince inis Ghearmánis a bhúna mar dar a theanga ins na scolanna. Tuis go bhfuil an irid sin dabanna ar fáil thar an Réine in san Ghearmáin agus in Basel na Heilvéise. Inis freisin, feici tú roinnt cóirthaí sráide dá theangacha, Frankis, Alsáis I Strasbourg. Ní Ghearmánis, ach Alsáis atá scríofa ar nói. Bhainann sí seo leis an méaldas inis, leon docharán a thuile. Chun Strasburg a thuiscint agus an cúlas doróil, ní mór roinn smaoineh ar Goethe agus an róla bhí ag Strasburg ina héal féin. Agus éana óg ar, chuir a achar go Strasburg chun freistal ar an ollscoil. Bhí sé chun staire dní a dhéanamh, cé nach raibh mór an sime ag féin in san ábhar, ach sin scéal ile. Ollscoil mhór a bhí ann, ollscoil Ghearmánach gan áras, agus site I gceann de chathairtha cáiliúla Ghearmánach in a Réine. Ach go bhain go raibh Strasburg nó Strassburg agus an counter a bhain is sellh rí na Fhraince. Is beag Frankise a bhí á labhar to Strasburg nó in san Alsáis ag an am. Níor chuir líseach a 50 éan ícear ormh éirí as an Ghearmánis de ar dealrah ach go bhain agus iad ag plé le fir-ionid agus ifiigh an rí. Fuair Goethe lóistín I dteach in san Petite France, agus is féidir an trácht sin a eicáil go fáil, agus le chuoineáin in iirde ar nói. Chuir sé sim in ngach ábhar ach go bháin cuasaí dní. Bhí sé ag scríomh filíochta agus práis agus chuir sé an sim san altarach gotach. Rud a bhí eisteach go leor san 8 ís na léas, ís na heagníochta, nach raibh drochbhas acu ar gachahhain leis an bhean ís. An rud a sprág ná ardaglis Strasburg. Tá sé ina seasamh go fáil,
agus is álaigh go bhfuil sé ar cheann den na samplaí is brathe den altarach Goethe. Gach sé anchuid ama ann, cenach raibh mór an sime ag riamh I gcúrsaí aglaiste, agus ar réon chumme ba protestúnacha féin, agus ní cathairach. Ach bhí Goethe cuin oligach I gcónaí. Bhí sim ag Goethe ins na mná I gcónaí, agus bhí grámór aige do Friederike, ben óg a chuir sé aithne uirthaí agus na mhacléinn. Iníonn a bheith de minister protestúnach I molle beag Zesenheim, taobh an de Strasburg. Scríomh sé dáanta bra Ghearmáinise de Nóich. Is séas dóchaí nach raibh focail Francise aici, do Aisteach nuair is smaoin tú ar an Alsáis inniu. Dal an scéal, nuair a bhí Goethe óg fós I Strasburg ag staire, chonig sé Marie Antoinette an. Bealtaine sa bhliain 17 bhí an, agus bhí an bhanfrún sa Osteach ag taisteal ó Bhín go Páras chun bheith pósta le háirithe corón na Fhrainc. Cur ó fáilte I bhí rimpi I Strasbourg. Ní raibh sé ach 5 bliana déag díos, agus ní raibh sóil caite aici riamh ar an bhar a bhí sé chun pósa. Péiscéal bhí áthas uirthaí agus ag taisteal, agus meas a gach duine I Strasbourg uirthaí, Goethe ina measc. Ní raibh is aici ná ag duine ar bith eile, go raibh sí féin agus a fear chéile líseach a séideag chun bása áil ar urlár na cruthe I Baras sa bhliain 1793. Bhí sé bhgéisteach le Strasbourg cathair na Réine, Podchraoladh na Torlach mac ar mí. Go dtí an teachtain se chóim mar sin, plán.